Hoz dauh domh hoz dauh gorngv taux taaih Tin-Hungh, the fear of the Lord, taaih Tin-Hungh da'faam ginc. Mv ginc Ging-Sou nyei hoz dauh mbuo gorngv taux gorngv longc nzengc hnyouv hnamv Ziouv. Weic mbuo baaux mv deix nzung yietc zungv nzung gorngv taux gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo hnamv Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun taux oc, mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh oix mbuo hnangv naaiv zoux. Maaih mienh camv mienh mbuo gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic, mbuo oix zuqc hnangv naaiv zoux mv hiuv. Mv baac Ging-Sou naaic ninh mengh nyei, mbuo mv zuqc cai gorngv taux sienx liuz Tin-Hungh mienh naaic, Tin-Hungh oix mbuo hnangv naaiv zoux. Biaa nyungc dongh Tin-Hungh oix mbuo zoux, oix mbuo taaih Tin-Hungh. Mose fiev mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, naaiv Tin-Hungh oix mbuo hnangv naaiv zoux. Mbuox mbuo gorngv naaiv Tin-Hungh oix mbuo hnangv naaiv zoux. Nzamc Leiz-Latc Sou da'10 zaang 12 yiemc mingh taux 13 yiemc jiez gorn Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, O I^saa^laa^en Mienh aac, bun mbuo fih hnangv yangh daaih hnangv, O Iu-Mienh aac, ih zanc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, oix meih mbuo hnangv haaix nor zoux. Mbuo mv zuqc cai oc. Ninh oix meih mbuo taaih Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ei jienv ninh nyei eix zoux. Ih hnoi nyei hoz dauh dongh naaiv, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv ninh, fu-sux ninh, oix zuqc gan longx Ziouv nyei leiz-latc caux leiz, se yie ih hnoi jiu bun meih mbuo nyei leiz, weic bun meih mbuo duqv longx. Mbuo taaih Tin-Hungh, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux, mbuo longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv ninh, mbuo fu-sux ninh, mbuo gan longx Ziouv nyei leiz-latc. Naaiv se bun mbuo duqv longx, mv zeiz gorngv lingc hoic mbuo, aapv mbuo, bun mbuo hniev. Weic naaiv mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo haih hoqc taux, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux gorngv mbuo hnangv naaiv longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei za'eix hnamv ninh ih hnoi oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh meih nyei hnamv. Meih hnamv lungh ndiev mienh, meih biux mengh meih nyei hnamv bun meih nyei Dorn, Yesu Giduc, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo. Haaix dauh sienx kaux Ziouv mienh mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Zaangc Diex, meih gorngv meih hnamv yie mbuo ndaangc, weic naaic yie mbuo cingx daaih horpc zuqc hnamv meih. Meih gorngv mbuox meih sai-gorx, Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo hnamv meih, yie mbuo ziouc ei jienv meih nyei lingc zoux. Haaix dauh hnamv meih nyei mienh ei jienv meih lingc zoux. Meih yaac gorngv, kungx sienx meih hnangv, maiv ei jienv zoux, sienx maiv lamh longc. Weic naaiv, Zaangc Diex, tov Ziouv njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih hnamv meih. Yie mbuo hnamv meih biux mengh yiem yie mbuo ei jienv meih nyei waac zoux, ei jienv meih lingc zoux, weic bun yie mbuo haih duqv longx yiem naaiv seix zaangc, yiem ih gitv lungh ndiev caux nqa'haav hingv wuov norm lungh ndiev. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo gengh ziepc zuoqv nyei hnangv haaix nor hnamv meih, hnangv haaix nor longc nzengc yie mbuo hnyouv, longc nzengc yie mbuo za'eix, longc nzengc ziangh laanh sin, longc nzengc nyungc-nyungc hnamv meih, yie mbuo nyei Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv yie gorngv nor, mbuo juangc jienv hoqc taux naaiv norm hoz dauh taaih Tin-Hungh naaiv maaih biaa ginc. Da'yietv ginc mbuo hoqc taux mbuo gorngv taaih Ziouv nyei eix leiz. Maaih deix mienh mbuo gorngv mbuo zuqc taaih Tin-Hungh naaic, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv taaih wuov joux waac maaih haaix nyungc eix leiz. Liuz nor da'yietv wuov ginc mbuo hoqc taux mbuo hnangv nor taaih Tin-Hungh, weic haaix nyungc mbuo zuqc taaih Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh nyei sic fai taaih Tin-Hungh nyei zingh nyeic naaic hnangv haaix nor, mbuo hnangv nor zoux sic biux mengh gorngv mbuo taaih Tin-Hungh, liuz mbuo taaih Tin-Hungh nyei mienh naaic duqv haaix nyungc zingh nyeic. Da'yietv ginc mbuo hoqc taux naaic hnangv nor. Da'nyeic ginc mbuo hoqc taux jiex daaih nor leiz-baaix mbuo hoqc taux gorngv taaih Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc ei jienv ninh nyei za'eix fai gorngv ei nzengc ninh nyei za'eix zoux. I^saa^laa^en nyei baeqc fingx oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, Tin-Hungh njoux yie mbuo, Tin-Hungh dorh yie mbuo cuotv daaih, bun yie mbuo mv zuqc zoux bou, mv zuqc zoux nouh. Fih hnangv nyei hnangv Tin-Hungh dorh mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih, yie mbuo mv zuqc zoux mienv nyei bou, mv zuqc zoux mienv nyei nouh, mv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Ziouv aah! Mv nzunc hnoi meih oix yie mbuo hnangv nor zoux. I^saa^laa^en Mienh yaac oix hiuv duqv gorngv, Zaangc Diex, meih hiuv duqv dorh yie mbuo cuotv daaih yiem I^yipv Deic-Bung, mv zuqc zoux bou, mv zuqc zoux nouh. Ih zanc meih oix yie mbuo zoux haaix nyungc? Meih bun ziex diuh lingc yie mbuo nyei, mv baac yie mbuo oix hiuv duqv dingc nzutv zunv daaih gorngv mbuox yie mbuo maah! Mose gorngv ninh nzutv zunv daaih gorngv naaic, Tin-Hungh oix mbuo taaih ninh, Tin-Hungh oix mbuo ei jienv ninh nyei eix zoux, longc nzengc mbuo hnyouv, longc nzengc mbuo za'eix hnamv ninh, fu-sux ninh, oix meih mbuo gan longx ninh nyei leiz-latc. Naaiv se bun mbuo duqv longx, mv zeiz gorngv Tin-Hungh cuotv lingc daaih naaic hoic mbuo. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo haiz gorngv Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei lingc, Tin-Hungh nyei leiz naaic hniev haic bun mbuo, aqc duqv ei haic bun mbuo gorngv, Ov, naaic sienx Tin-Hungh daaih kungx oix zuqc ei naaiv zoux naaiv zoux naaiv mv zoux wuov. Se gorngv mbuo dongh wuov nyungc sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo sienx duqv kouv haic. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv hnamv Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh nyei lingc naaic mv aqc duqv zoux, weic zuqc Tin-Hungh haih bun qaqv, haih bun banh zeic mbuo haih ei jienv ninh nyei lingc zoux. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Weic naaiv ninh gorngv Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor zoux. Ih hnoi mbuo hoqc taux da'faam ginc gorngv taux gorngv hnangv haaix nor taaih Tin-Hungh. Taaih Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv ninh. Norm da'faam ginc naaiv ninh gorngv taux gorngv oc, ninh oix mbuo zieqv duqv gorngv oc, da'yietv ndaangc mbuo haih hnamv Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh oix mbuo zieqv duqv gorngv, mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo. Se gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, se gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo nor, mbuo cingx daaih haih hnamv ninh. Se gorngv mbuo mangc gaax Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh biux mengh hnangv haaix nor biux mengh gorngv ninh hnamv mbuo, mbuo hnamv ninh, mbuo zuqc hnangv nor biux mengh gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh. Naaiv jienv yiem mbuo nyei maengc oc. Maaih deix camv nyei yiem jienv lungh ndiev naaiv hnamv wuov joux waac naaic, corc mbuo kungx gorngv naaic hnangv nor, mv maaih haaix nyungc biux mengh naaic aqc duqv nyei. Hnamv naaic zuqc biux mengh oc. Ih nor mbuo buatc camv nyei ziex nzunc mbuo gorngv maaih deix hnamv nor mbuo zungv gorngv cuotv, gorngv cuotv deix yaac mv maaih haaix nyungc biux mengh taux gorngv gengh hnamv. Weic naaiv jienv nyei sienx Tin-Hungh mienh oc, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh biux mengh, mbuo hnamv Tin-Hungh nor mbuo mv baac zuqc maaih nyungc biux mengh. Yesu gorngv mbuox mbuo oc, ninh gorngv, haih biux mengh nyei lorqc, meih gorngv meih hnamv yie nor, se gorngv meih hnamv yie nor, meih ei jienv yie nyei lingc zoux. Wuov nzunc hnoi mbuo naaic gaax, meih nyei lingc naaic hnangv nor? Yesu gorngv longc jienv jiex wuov diuh lingc se dongh naaiv aqv. Longc jienv jiex wuov diuh lingc oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv, longc nzengc nyei nor ziangh laanh mienh naaiv maaih leiz hnangv nor, oix zuqc hnamv ninh. Naaiv naaic, corc mbuo buatc bieqc hnyouv deix jauv nor gengh hungh heic nyei bieqc hnyouv, yietc zungv doix-diuc nyei. Mbuo taaih Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv ninh. Hnamv ninh nyei mienh, mbuo zuqc ei jienv ninh nyei lingc zoux. Ninh nyei lingc naaic, da'yietv jiex wuov diuh lingc naaic, jienv jiex wuov diuh lingc naaic, mbuo zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo za'eix, longc nzengc mbuo qaqv. Maaih leiz gorngv ziangh laanh mienh oix zuqc hnamv Tin-Hungh. Zoux Tin-Hungh hnangv Yesu gorngv nor, Tin-Hungh mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv. Naaic jienv nyei naaic hnangv nor, Tin-Hungh naaic zoux da'yietv, zoux priority yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv ndaangc mbuo haih hnamv Tin-Hungh oc, mbuo zuqc hoqc taux gorngv, zuqc hoqc hiuv duqv taux gorngv mbuo haih hnamv Ziouv weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Mbuo zuqc hoqc taux Tin-Hungh hnangv nor hnamv mbuo oc. Camv nyei mbuo nyei maengc naaiv maaih camv nyei mbuo gorngv yiem naaiv seix zaangc, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gorngv mv maaih haaix dauh hnamv yie nor gengh korv-lienh mbuo nyei, weic zuqc mbuo mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Mv gunv Ging-Sou ninh gorngv mv gunv mbuo ganh nyei diex maac zungv mv hnamv mbuo oc, mv baac Tin-Hungh corc hnamv mbuo. Mv gunv mbuo nyei cien-ceqv muoz-doic guangc mbuo, Tin-Hungh ninh maiv guangc mbuo. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo horpc zuqc da'yietv jiex nyungc mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh ninh biux mengh ninh nyei hnamv, ninh hnangv nor biux mengh ninh nyei hnamv bun taux mbuo baamh mienh. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Ninh nyei hnamv ninh mv zeiz gorngv, O, yie hnamv haic lungh ndiev mienh, yie ceix mbuo hnangv zeiz, yie mv daan zeix cuotv mbuo daaih hnangv oc. Mbuo mv muangx waac, mbuo zoux zuiz hnangv, mv baac yie corc aengx bun yie nyei Dorn mingh njoux mbuo. Ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn dorn hnamv, yietc liuz caux ninh jiu tong yiem wuov tin-dorngh, mv baac guangc jienv ninh njang-laangc njiec daaih benx dauh baamh mienh daaih njoux mbuo, bun mbuo haih mingh maaih jauv mingh taux tin-dorngh. Se gorngv mbuo sienx kaux ninh zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, Tin-Hungh hnamv haic mbuo, ninh biux mengh bun mbuo jaaix jiex yiem ninh nyei maengc. Jaaix jiex nyei hnamv oc, ninh nyei ndoqc Dorn. Nor camv nyei oc, yie gorngv taux nor mbuo hnamv oix zuqc biux mengh. Tin-Hungh hnamv ninh bun jaaix jiex wuov nyungc bun mbuo. Nor mbuo hnamv Tin-Hungh oc, mbuo mv baac zuqc biux mengh fih hnangv jaaix jiex nyungc bun ninh. Mv daan hnangv Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo naaic, mv daan gorngv ninh bun jaaix jiex nyei bun mbuo Yesu Giduc. Tin-Hungh hnamv mbuo naaic ninh yaac baeqc baeqc hnamv. Ninh haaix janx nyei waac gorngv unconditional. Ninh baeqc baeqc nyei hnamv hnangv. Ninh mv maaih nyungc gorngv yie hnamv meih nor, daaih oix zuqc longc nyungc, meih oix zuqc zoux nyungc bun yie, mv zeiz. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh baeqc nyei yiem Lomaa Sou da'5 zaang da'8 yiemc ninh gorngv, Mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz nyei ziangh hoc Giduc weic mbuo daic. Mv zeiz gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv mbuo, mv zeiz. Zien nyei lorqc, ih zanc ninh hnamv mbuo nyei weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh daaih. Zinh ndaangc dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc ninh zungv hnamv mbuo, ninh bun ninh nyei Dorn Yesu Giduc daaih daic weic meih mbuo. Oix meih mbuo nzuonx daaih lorz ninh, oix mbuo nzuonx daaih sienx kaux ninh. Dongh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc Tin-Hungh zungv hnamv mbuo. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, mv maaih maaih haaix nyungc bun mbuo haih leih ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Ih zanc mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mv gunv mbuo buangh zuqc naanc zingh hoic nyei jauv, doh naanc fai, mv gunv buangh zuqc ngorc hnaangx fai, buangh zuqc haaix nyungc hoic nyei maengc nyei sic fai, Lomaa Sou da'8 zaang ninh gorngv maiv maaih haaix nyungc, maiv maaih haaix nyungc nzaic zingh. Mbuo mienh waac gorngv maiv maaih yietc nyungc bun Tin-Hungh maiv hnamv mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo naaic ninh baeqc baeqc nyei hnamv. Mv zeiz gorngv meih benx longx nyei mienh ninh hnamv mbuo. Ninh hnamv mbuo weic zuqc ninh zeix mbuo daaih. Ninh hnamv mbuo, ninh bun jaaix jiex, ninh biux mengh taux ninh nyei hnamv bun jaaix jiex, ninh baeqc baeqc bun mbuo taux ninh nyei hnamv. Mv zeiz gorngv hnamv mbuo nor, o, mbuo nyei fu'jueiv mv muangx waac buatc nor mbuo mv hnamv mi'aqv, zoux longx nor mbuo hnamv hnangv. Ninh mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh ninh hnamv mbuo weic zuqc ninh zeix mbuo daaih. Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc mbuo haih hnamv ninh. Da'faam nyungc, Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc oc. Maaih mienh camv nyei gorngv, o, yie mingh sienx Tin-Hungh aqv. Yie daaih sienx Tin-Hungh aqv. Mv zeiz lorqc. Naaic Tin-Hungh ken meih ndaangc mi'aqv, meih se daaih sienx ninh. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv yiem da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang da'10 yiemc ninh gorngv, hnamv nyei jauv se hnangv naaiv. Maiv zeiz mbuo hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc paaiv ninh nyei Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh hnamv ndaangc mbuo. Maaih deix mienh gorngv, yie mingh sienx Tin-Hungh loh, yie sienx Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh zungv heuc meih daaih sienx. Tin-Hungh ken meih daaih sienx, meih se daaih sienx ninh. Mv daan gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, bun jaaix jiex nyei mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo baeqc baeqc nyei bun ninh nyei hnamv mbuo. Tin-Hungh hnamv ndaangc mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh siev jaaix jiex nyei zingh nyeic daaih bun mbuo. Ninh hnangv nor siev oc, siev ninh nyei ndoqc Dorn. Weic naaiv yiem Gaa^laa^tie Sou ninh gorngv, Yie caux Giduc juangc ding ziepc nzaangc jaax. Se gorngv mbuo hiuv duqv Yesu daic weic mbuo, siev mbuo ninh nyei hnamv nor, mbuo sienx liuz ninh nyei mienh aah, mbuo hnangv nor zoux oc. Baulo ninh gorngv, Yie caux Giduc juangc ding yiem ziepc nzaangc jaax daic, cingx daaih ih zanc yie ziangh jienv wuov dauh se maiv zeiz yie, se Giduc yiem yie gu'nyuoz ziangh jienv. Yie ih zanc ziangh nyei ziangh maengc, yie duqv ziangh weic zuqc yie sienx Tin-Hungh nyei Dorn, dongh hnamv yie yaac weic yie siev maengc wuov dauh. Baulo ninh gorngv oc, Yie hiuv duqv Tin-Hungh hnamv haic yie, ninh siev ninh nyei Dorn oc, siev ninh hnamv daaih daic weic yie. Ih zanc yie ziangh naaic yie mv zeiz ziangh weic yie, yie ziangh naaic mv zeiz yie ziangh mi'aqv. Yie daic dongh yie oix zoux nyei mi'aqv. Ih zanc yie ziangh weic dongh ninh oix zoux nyei. Naaiv se longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv Tin-Hungh. Mbuo mv ziangh dongh weic mbuo oix hnamv nyei, mbuo hanc nyei, mbuo oix nyei aqv. Mbuo ziangh weic Tin-Hungh. Hnangv Baulo gorngv nor, ninh gorngv, Se Giduc yiem mbuo gu'nyuoz ziangh jienv. Yie ih zanc ziangh nyei maengc se duqv ziangh weic zuqc yie sienx Tin-Hungh nyei Dorn, dongh hnamv yie yaac weic yie siev maengc wuov dauh. Mbuo hnamv Ziouv weic zuqc ninh hnamv mbuo ndaangc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo horpc zuqc hnamv Tin-Hungh, dau ninh nyei hnamv oc. Ih hnoi naaiv mbuo mienh nyei waac gorngv hiuv duqv en zingh. Hiuv duqv en zingh oc. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gorngv mbuo domh mienh dorh mbuo, mbuo domh mienh hnamv haic mbuo, oix zuqc hiuv duqv en zingh. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zeix mbuo daaih, ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn, Yesu Giduc, yiem ziepc nzaangc jaax daic zuoqc mbuo. Ninh hnamv mbuo ndaangc, ninh siev jaaix jiex nyei zingh nyeic bun mbuo. Weic naaiv mbuo zuqc dau nzuonx ninh nyei hnamv. Mbuo haih hnamv Tin-Hungh yaac haih hnamv mienh, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Naaiv Yo^han Sou 4 zaang 19 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, mbuo haih hnamv Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Yesu ganh gorngv jienv oc, se gorngv meih mbuo hnamv yie, hnangv nor mbuo gorngv hnamv joux waac naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Maaih deix gorngv, o, hnamv, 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 gorngv hnamv hnangv naaic mv hiuv duqv haaix nyungc eix leiz. Yesu ganh porv mengh yiem Ging-Sou ninh gorngv, Yesu ganh gorngv, se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv yie lingc zoux. Yesu yaac gorngv oc, longc jienv jiex wuov diuh lingc haaix nyungc hnangv nor. Mbuo hnamv yie nor ei jienv lingc oc, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, ei jienv Tin-Hungh nyei lingc. Mv baac lingc naaic dongh haaix diuh gauh jienv jiex oc? Mienh naaic gaax ninh, Yesu, haaix diuh lingc gauh jienv jiex? Maaih ziex diuh lingc. Yesu gorngv jienv jiex wuov diuh lingc naaic, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Matv^tai Sou 22 zaang 37 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv. Yiem Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc ninh gorngv, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh. Hnamv Tin-Hungh naaic biux mengh gorngv mbuo ei jienv ninh nyei lingc zoux. Ninh nyei lingc naaic maaih leiz gorngv mbuo longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv Tin-Hungh. Yietc nyungc jienv nyei mbuo nyei maengc oc, gorngv taux gorngv hnamv, hnamv naaic ei. Se gorngv mbuo gorngv mbuox mbuo baaux nzung aqv, dangh mbuo gorngv, Tin-Hungh hnamv yie, Yesu hnamv yie, yie zien hiuv. Liuz mbuo baaux nzung dau Tin-Hungh gorngv, Ziouv aac, meih hnamv yie liuz yie hiuv duqv nyei. Liuz ih zanc yie hnamv haic Yesu. Aqv, dangh mbuo baaux diuh nzung guon oc. Nor mbuo jangx jienv oc, se gorngv mbuo baaux diuh nzung nor, maaih eix leiz gorngv mbuo oix ei jienv ninh lingc zoux, ei jienv ninh waac zoux. Mbuo mv haih baaux nzung gorngv, Yie hnamv Yesu, mv baac liuz mbuo mv oix ei ninh waac zoux. Yesu gorngv, Haaix dauh ei jienv yie nyei lingc zoux, wuov dauh hnamv yie. Mbuo hnamv Tin-Hungh se gorngv mbuo hnamv mienh oc. Da'nyeic nyungc, Yesu gorngv da'yietv diuh diuh lingc naaic, hnamv Tin-Hungh longc nzengc meih hnyouv, longc nzengc meih qaqv, longc nzengc meih za'eix, longc nzengc meih cong-mengh, hnamv Tin-Hungh. Da'nyeic diuh lingc naaic jienv nyei oc, mbuo zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, ninh gorngv, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, mbuox meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Yo^han Sou 13 zaang 34, Yo^han Sou 15 zaang 12 yiemc. Wuov nzunc hnoi nor, hnamv Tin-Hungh oix zuqc ei jienv ninh lingc zoux. Hnamv mienh oix zuqc hnangv nor zoux. Maaih deix gorngv hnamv mienh nor, mienh zoux zuiz zoux waaic sic, mbuo zoux daaih haaix jangx mbuo mv buatc nor, mbuo hnyouv ndaauv nyei bun mienh, sueih binc mienh, zoux haaix nyungc mbuo mv buatc. Mbuo zoux daaih sueih binc mienh zoux. Hnangv nor zoux nor, meih bun mienh duqv daamv zoux nyei zuiz. Naaic mv zeiz hnamv. Mv baac Ko^lin^to Sou 13 zaang ninh gorngv taux, se gorngv mbuo hnamv mienh, mbuo maiv heix mienh zoux waaic nyei sic. Oix zuqc mbuox ninh mbuo gorngv, O, meih zoux naaiv, naaiv hoic zuqc meih ganh. Weic zuqc mbuo muangx Tin-Hungh nyei lingc naaic bun mbuo duqv longx oc. Mv baac se gorngv ninh mbuo zoux zuiz mv muangx Tin-Hungh nyei lingc nor, mbuo hnamv mienh nor, mbuo zuqc mbuox ninh mbuo gorngv, Meih hnangv nor zoux naaiv hoic zuqc meih ganh. Meih mbuox liuz mienh mv muangx, ninh mbuo ganh ginv mv muangx oc. Mv baac meih nyei gong meih zuqc mbuox ninh mbuo, weic zuqc meih hnamv ninh mbuo. Mbuo nyei fu'jueiv oc, mbuo mangc jienv jiex cie jauv aqv, mangc jienv cie daaih zong zuqc aqv. Yie hnamv haic nyei fu'jueiv, mv oix zoux ninh hnyouv mun, mv oix gorngv mbuox ninh sueih binc ninh jiex jauv donc baac. Mv zeiz oc. Mbuo buatc fu'jueiv yangh jienv jauv jiex nor, mbuo nauc-nauc kaeqv-kaeqv nyei gorngv, Kungx-siepv deix fai kungx daaih naaiv fai, weic zuqc cie daaih aqv. Mbuo mangc oc, dongh mbuo hnamv nyei mienh, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo nyei fu'jueiv, yangh jienv jauv mingh dorngc jauv oc, mbuo gorngv, O, hnamv haic. Yie hnamv haic sueih binc mv gorngv mv buatc, sueih binc mienh zoux mv zeiz. Naaiv mv zeiz hnamv oc. Hnamv maiv a'hneiv waaic sic, hnamv maiv zuqc zoux hnyouv ndaauv, hnamv maiv zuqc korv-lienh, hnamv maiv zuqc zoux ziex nyungc. Mv baac hnamv yietc nyungc naaic zuqc mbuox ninh mbuo taux ninh mbuo zoux nyei sic, mbuox ninh mbuo gorngv meih gan Tin-Hungh nyei waac nor duqv longx, meih mv gan Tin-Hungh nyei waac nor meih buangh zuqc naanc zingh, kouv naanc, hoic nyei sic aqv. Hnamv mienh naaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv mbuo gorngv hnamv mienh, mienh zoux nyei sic mbuo mv buatc oc, dorngc baac mbuo mv buatc, zoux hnyouv ndaauv nyei sueih binc mienh. Hnyouv ndaauv gorngv bun mienh zoux zuiz nor, naaic hnamv mienh mv zeiz. Se gorngv mbuo buatc haaix dauh zoux mv horpc nor, mbuo zuqc mbuox ninh mbuo naaic benx hnamv. Hnangv yie gorngv nyei doic nor, zinh ndaangc ninh mbuo gorngv ziex nzunc mbuox yie, dongh yie zoux nyei mv jauv mv horpc. Yie haiz mv oix gorngv fungc mienh mbuox yie nyei ziangh hoc, hmien jorm, hmien ndortv. Mv baac ih zanc jiex daaih ziex hnyangx hnamv taux naaic, o, gengh laengz zingh gorngv ninh mbuo mbuox taux. M'daaih hnangv mbuo Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh hnamv haaix dauh ninh mborqv njaaux wuov deix. Daaih hnangv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo hnamv wuov deix mbuo mborqv njaaux. Maaih haaix dauh mborqv liuz ninh fu'jueiv zueiz jienv ndau a'hneiv gorngv, o, yie a'hneiv gorngv duqv mborqv nyei fu'jueiv. Mv baac mbuo hnamv jienv gorngv yie mborqv njaaux liuz ninh bun ninh haih hiuv duqv horpc nyei sic, weic zuqc yie oix bun ninh duqv longx. Mv gunv gorngv yie zungv haiz mun nyei hnangv nor zuqc zoux, mv baac yie hnangv nor zoux weic zuqc yie bun ninh duqv longx. Yie oix bun ninh dongh bun ninh gan longx Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo hnamv Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Corc mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ei jienv ninh lingc zoux. Mbuo ei jienv lingc zoux, ninh nyei lingc jienv jiex diuh lingc longc nzengc mbuo hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc hnyouv hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Da'nyeic diuh mbuo hnamv mienh. Hnamv mienh mbuo maiv a'hneiv waaic nyei sic. Wuov zuqc hnoi nor mbuo mv daan gorngv hnangv oc. Corc mbuo haih hnamv Tin-Hungh oc, weic zuqc mbuo muangx Ziouv nyei waac, biux mengh mbuo hnamv ninh. Mbuo gorngv, yie hnangv naaiv biux mengh gorngv yie hnamv Tin-Hungh oc. Mbuo baaux nzung gorngv Ziouv Yesu hnamv yie, zien hiuv. Aav dangh mbuo baaux nzung mbuo gorngv, yie hnamv Yesu. Mbuo hnangv nor biux mengh oc. Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh sienx Yesu zoux Giduc, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Haaix dauh hnamv die ziouc liemh wuov dauh dorn hnamv. Mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei naamh nyouz? Se weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh yaac ei jienv ninh lingc zoux. Mbuo hnamv Tin-Hungh se hnangv naaiv, mbuo ei jienv ninh nyei lingc zoux, ninh nyei lingc yaac maiv aqc duqv gan. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'hmz yiemc, da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'cietv yiemc taux 16 yiemc, 20 mingh taux 21, da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc dorh jienv yie doqc naaic. Ninh gorngv ninh lingc naaic mv aqc duqv bun mbuo, se gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo weic zuqc mbuo hnamv ninh daaih naaic, mbuo mv zeiz gorngv, o, Tin-Hungh nyei waac naaic mingh taux heuc ninh gorngv zoux naaiv zoux wuov, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor naaic kouv nyei maengc. Mv baac mbuo zoux naaiv naaic weic bun mbuo duqv longx. Mbuo mv zoux naaiv naaic weic bun mbuo mv zuqc hoic. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv se gorngv mbuo mangc muonc nor mbuo hiuv duqv nyei oc, Tin-Hungh heuc mbuo zoux naaiv nor maaih eix leiz gorngv naaic bun mbuo duqv longx. Ziouc gorngv heuc mbuo mv duqv zoux naaiv naaic, mbuo mv dungx mingh hoic meih ganh, mv zuqc hoic. Mv sienx mbuo mangc, corc mbuo doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, mbuo maengc daaih zuqc hoic. Nyungc-nyungc, nzunc-nzunc daaih hnangv nor. Hnangv nor nor, mbuo hnangv nor sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei za'eix hnamv Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc longc nzengc mbuo hnyouv, longc nzengc mbuo za'eix, longc nzengc cong-mengh, yaac longc nzengc qaqv hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Naaiv naaic maaih hnyouv eix leiz. Naaiv naaic maaih eix leiz gorngv ziangh laanh mienh nyei hnyouv, lingh wuonh, sin, nyungc-nyungc. Naaiv maaih eix leiz gorngv hnangv Matv^taai Sou ninh njaaux taux naaiv, Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Haaix nyungc baac mbuo hnamv, mbuo hanc, mbuo mauv nyei naaic zoux Tin-Hungh nyei jauv. Hnangv Baulo ninh gorngv nor, ih zanc ninh ziangh naaic, ninh mv zeiz ninh ganh ziangh mi'aqv, ninh funx ninh daic mi'aqv. Mv baac ih zanc ninh ziangh naaic, ninh ziangh weic zuqc Tin-Hungh tongv taux ninh nyei maengc, Tin-Hungh ziangh tongv taux ninh nyei maengc hnangv. Ninh zoux dongh mv zeiz ninh oix zoux nyei, ninh zoux dongh Tin-Hungh oix ninh zoux nyei. Ninh mingh mv zeiz Tin-Hungh ninh ganh oix mingh nyei, ninh mingh dongh Tin-Hungh oix ninh mingh nyei. Ninh mauv mv zeiz dongh ninh ganh oix mauv nyei, ninh mauv dongh Tin-Hungh oix mauv nyei. Ninh hanc mv zeiz ninh ganh oix hanc nyei, ninh hanc dongh Tin-Hungh oix ninh hanc nyei. Naaiv naaic hnangv nor longc nzengc ziangh laanh mienh fu-sux Tin-Hungh nyei maengc. Longc nzengc hnyouv caux za'eix hnamv Tin-Hungh, se benx ziangh laanh mienh ziepc zuoqv nyei sienx wuonv zien leiz wuov dauh. Ninh gorngv naaic hnangv nor yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 13 zaang da'yietv yiemc taux da'hmz yiemc, Mose hnangv nor mbuox taux I^saa^laa^en Mienh. Mbuox taux I^saa^laa^en heuc ninh mbuo mv dungx bun mienh nduov ninh mbuo mingh zaangc zienh. Mbuo jangx jienv oc, Tin-Hungh dorh jienv fingx mienh cuotv taux naaiv. Liuz Mose ninh aav lamh nzuonx seix aqv, weic zuqc ninh mv duqv bieqc wuov Kaa^naa^an Deic-Bung. Liuz ninh mbuox taux mv fingx mienh oc, mbuo mingh taux wuov Tin-Hungh bun mbuo nyei norm deic-bung oc, meih mbuo mv dungx muangx mienh nduov mbuo mingh zaangc zienh, weic zuqc se gorngv mbuo zaangc zienh nyei mienh, mbuo sienx zorpc nyei mienh nor, mbuo mv zeiz ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh, mbuo mv zeiz longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv hnamv Tin-Hungh nyei mienh, se gorngv mbuo sienx zorpc nyei jauv. Weic naaiv mbuo nyei jiu-baang camv nyei mbuo zuqc yienc dongh sienx zorpc nyei jauv. Zinh ndaangc mbuo sienx mienv ziangh hoc mbuo hnangv nor hnamv taux. Maaih dauh mienh yiem go daaih oc, zuqc cuotv jauv fai zuqc zoux haaix nyungc fai, houv norm nyunc fai oc, ih zanc mienh taux daaih zuqc zoux norm leiz-baaix. Nor zinh ndaangc mbuo maaih dauh mienh yiem go daaih taux mbuo biauv zuqc sipv nor haaix nyungc ga'naaiv fai, ih zanc naaiv mbuo taux mienh yiem go taux mbuo laangz nor, zuqc zoux norm leiz-baaix yiem buonc mienh biauv aqv. Mv zeiz naaiv daaih maaih jauv nyauv fai? Sienx zorpc jienv Mose donv taux naaiv, ninh mbuo gorngv taux se gorngv haaix dauh nduov mbuo mingh zoux nyungc sic oc, yiem ninh mbuo fingx ninh mbuo zuqc zong daic. Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 13 zaang da'1 yiemc taux da'5 yiemc, dongh longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv Ziouv nyei mienh hnangv nor. Ninh gorngv, se gorngv yiem meih mbuo mbu'ndongx maaih douc waac mienh fai maaih mbeix mbeix nyei mienh cuotv daaih gorngv, cuotv daaih dorng jienv meih mbuo gorngv norm jangx-hoc fai mbuoqc horngh nyei sic, wuov deix jangx-hoc fai mbuoqc horngh nyei sic yaac cuotv daaih zien, ninh ziouc gorngv, mbuo mingh gan ganh dauh zienh orqc, dongh meih mbuo maiv hiuv duqv nyei zienh. Mbuo yaac mingh zaangc wuov deix zienh maah! Maiv dungx muangx wuov dauh douc waac mienh fai mbeix mbeix nyei mienh nyei waac. Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, seix meih mbuo nyei hnyouv mangc gaax. Meih mbuo longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, zeiz fai maiv zeiz? Meih mbuo oix zuqc gan Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, taaih ninh, ei jienv ninh nyei leiz-latc, muangx ninh nyei waac, fu-sux ninh, kaux wuonv ninh. Nzamc Leiz-Latc Sou 13 zaang da'1 yiemc mingh taux da'5 yiemc. Ninh gorngv, se gorngv mbuo hnangv nor longc nzengc mbuo nyei hnyouv, Tin-Hungh seix mangc gaax mbuo nyei maengc, mbuo gengh longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Tin-Hungh nyei fai? Se gorngv yiem mbuo nyei sic cuotv daaih oc, yiem mbuo dorngx naaic, haiz gorngv mienh sienx zorc nyei jauv, haiz maaih mienh mbeix mbeix jauv, haiz maaih mienh gorngv maaih ziex nyungc zaangc zienh nyei jauv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo zunh doz mienh fai douc waac mienh njaaux jaav jauv, meih mbuo muangx jienv zoux oc. Naaiv Tin-Hungh bun mbuo mangc gaax, nduov mbuo mingh sienx ganh nyungc zienh, dongh mbuo mv hiuv duqv nyei jauv, doix-dekc Tin-Hungh nyei waac wuov deix. Naaiv Tin-Hungh bun seix mangc gaax mbuo nyei maengc oc, mbuo gengh ziepc zuoqv nyei ei Tin-Hungh fai mv ei Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh fai mv muangx Tin-Hungh. Tin-Hungh naaiv bun deix sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc naaiv, mangc gaax mbuo oc gengh longc nzengc mbuo hnyouv, longc nzengc mbuo za'eix hnamv Tin-Hungh. Ninh gorngv zeiz fai mv zeiz bun mbuo mangc gaax. Meih mbuo gan longx Ziouv fai mv gan longx, mbuo taaih ninh fai mv taaih ninh, yiem mbuo zoux dongh haaix nyei sic. Borqv jienv mingh ninh gorngv, zorngv nyungc mienh mbuo gorngv liuz mv zuqc naaic, mbuo horpc zuqc zong daic mi'aqv. Yiem mbuo fingx hnangv nor. Zorngv mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo za'eix naaic, mbuo gengh zuqc ziepc zuoqv nyei ei Tin-Hungh nyei waac, muangx Tin-Hungh waac, mv dungx muangx mbeix mbeix jauv, mv dungx muangx zienh nyei jauv, mv dungx muangx jaav nyei jauv. Oix zuqc ziepc zuoqv nyei. Jienv nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, maaih deix sienx gorngv zungv gauh sienx pien deix mv sienx Tin-Hungh mienh. Sienx Tin-Hungh mienh mv sienx Tin-Hungh oc, ninh mv sienx mienv aqv. Liemh mienv mv sienx oc, ninh mbuo yietc nyungc mv sienx, ninh mbuo benx atheist. Yietc nyungc mv zaangc nyei mienh oc, mienh gorngv haeqv zungv zuqc ninh mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aeqv, zuqc gauh sienx gauh hei gorngv hnangv Yesu gorngv nor. Faix-fiuv sic daaih zuqc taux mbuo nyei, horpc zuqc mbuo duqv hingh jiex duqv bungx nqoi mi'aqv, duqv hiuv duqv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh hatc maaz yiem mbuo nyei maengc. Mv baac zuqc gorngv mbuo maaih mv deix sic cuotv daaih hnangv ninh mbuo gorngv taux njaaux taux ninh mbuo fingx nyei mienh. Mbuo mv longc nzengc mbuo nyei hnyouv, mv longc nzengc mbuo nyei za'eix gengh hnamv Tin-Hungh dongh horpc zuqc mbuo nyei. Longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei za'eix hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Mv daan gorngv zipv Tin-Hungh, duqv Tin-Hungh nyei fuqv, mv baac zipv Tin-Hungh nyei fuqv ceix daaih yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih mbuo ei jienv yie ih hnoi jiu bun meih mbuo nyei leiz, se hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh, longc nzengc mbuo hnyouv, longc nzengc mbuo nyei za'eix fu-sux ninh, ninh ziouc ziu ziangh hoc bun lungh duih mbiungc, yungz meih mbuo nyei ndau, bun cun-ciou mbiungc caux cun-gen nyei mbiungc, weic bun meih mbuo siou duqv laangh ziqc siang-a'ngunc diuv caux ga'lanv youh. Nzamc Leiz-Latc Sou 11 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc ninh gorngv, se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei hnamv Tin-Hungh, ziepc zuoqv fu-sux ninh, mbuo taaih ninh, ei ninh nyei waac zoux, Tin-Hungh oix ceix nyungc fuqv bun mbuo nyei maengc. Mbuo buatc I^saa^laa^en Mienh la'sorv ninh mbuo gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziepc zuoqv nyei oc. Ninh mbuo duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo, mv zeiz ninh mbuo deic-bung, mv zeiz ziex nyungc ninh mbuo duqv nzengc. Mv baac ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh bun win-wangv daaih hoic ninh mbuo, bun win-wangv daaih hoic ninh mbuo. Naaiv ndaangc jiex Jor^ndaen Ndaaih. Ndaangc mbuo buatc nyei i fingx mienh oc, i fingx bienx caux jienv ninh mbuo jiex Jor^ndaen Ndaaih maengx mborqv jaax liuz, mv deix i fingx ninh mbuo nzuonx nor, mborqv jaax hingh liuz ninh mbuo nzuonx. Ndaangc ninh mbuo nzuonx, ndaangc ninh mbuo nzuonx ninh mbuo dorngx oc, Yo^su^waa gorngv mbuox ninh mbuo, meih mbuo oix zuqc faix fim ei jienv Ziouv nyei bou, Mose, jiu bun meih mbuo nyei lingc caux leiz-latc zoux. Se gorngv mbuo hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh, ei jienv ninh nyei za'eix zoux, gan ninh nyei leiz-latc, kaux wuonv ninh, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix fu-sux ninh. Yo^su^waa Sou 22 zaang da'5 yiemc. Ninh gorngv, jienv haic, mbuo nzuonx mingh mv duqv la'kuqv oc. Mbuo tengx jienv mbuo mborqv jaax liuz hingh mingh, ih zanc mbuo nzuonx mbuo mv duqv la'kuqv. Jienv nyei yiem mbuo nyei maengc gorngv taux gorngv taaih Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv taaih Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv mbuo, dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, dongh mbuo mv gaengh hiuv ninh ziangh hoc, ninh biux mengh ninh hnamv, ninh bun ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, daaih daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo maaih jauv haih mingh taux tin-dorngh. Tin-Hungh ninh bun cing ninh hnamv mbuo, ninh biux mengh ninh nyei hnamv. Se gorngv mbuo zieqv duqv ninh nyei hnamv, mbuo oix zuqc zipv ninh nyei hnamv, mbuo oix zuqc dau ninh nyei hnamv, mbuo zuqc mv daan gorngv dau ninh hnamv aqv, mbuo zuqc hnamv ninh. Mbuo zoux nyei sic biux mengh mbuo hnamv ninh weic zuqc mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux, ei jienv ninh nyei lingc zoux nyei mienh se mv aqc bun mbuo. Weic naaiv oc, se gorngv mbuo ei jienv ninh nyei lingc zoux nyei mienh, ninh liouc ninh nyei fuqv, liouc ninh nyei en daaih bun taux mbuo. Liuz bun taux mbuo, mbuo yaac haih liouc bun taux ganh dauh mienh. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo yaac zipv duqv Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yie sienx liuz Tin-Hungh aqv, Yie gengh longc nzengc hnyouv hnangv ih hnoi yie mbuo hoqc taux Ging-Sou nor, yie gengh longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv hnamv Tin-Hungh fai? Yie zunv dingc hnyouv sienx Tin-Hungh nyei fai? Yie ei nzengc ninh nyei eix za'eix nyei fai? Maaih ziex nyungc gorngv taux gorngv mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv. Ziangh laanh mienh mbuo hnamv Tin-Hungh fai? Mbuo mv zeiz ziangh weic mbuo ganh, mbuo ziangh weic Tin-Hungh fai? Maaih ziex nyungc dongh wuov zinh ndaangc zorqv mbuo ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh nor, Tin-Hungh waac zien hnangv, dieh nyungc haiz ziex nyungc mbuo mv hiuv duqv, mbuo mv sienx daaih zorpc fai? Mbuo gengh longc nzengc mbuo muangx Tin-Hungh za'eix fai oc? Mbuo buatc Tin-Hungh ceix nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Mbuo zaah mangc gaax. Mv daan hnangv, mbuo mangc gaax, dongh Tin-Hungh tengx liuz mbuo nyei ziangh hoc, mbuo ziepc zuoqv nyei fai? Mv deix i fingx mienh hnangv nor, Tin-Hungh tengx liuz ninh mbuo, ninh mbuo nzuonx, ninh mbuo ziepc zuoqv nyei fai? Mv dungx la'kuqv gorngv Tin-Hungh tengx liuz mbuo, dongh norm ziangh hoc mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc mbuo tov, O, Ziouv aah, tengx yie, tengx yie oc. Tin-Hungh tengx liuz, la'kuqv ninh nyei en zingh. Mbuo gengh taaih Tin-Hungh nyei fai? Mbuo gengh ei jienv ninh nyei za'eix zoux nyei fai? Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc. Taaih Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ei jienv ninh nyei za'eix zoux, mbuo longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv ninh. Dieh norm leiz-baaix mbuo hoqc taux gorngv mbuo hnangv nor fu-sux ninh. Fu-sux ninh liuz mbuo hoqc taux gorngv mbuo hnangv nor gan longx ninh nyei leiz-latc. Mv deix naaiv mbuo borqv jienv mingh benx biaa norm hoc-dauh, biaa ginc. Mbuo juangc jienv hoqc hnangv nor, mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo haiz Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih dorh Ziouv nyei waac mingh longc yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih ziex nzunc yie mbuo gorngv yie mbuo hnamv Ziouv nyei, aav dangh yie mbuo baaux nzung fih hnangv nyei. Mv daaih gorngv bun yie mbuo baaux hnangv, mv baac bun yie gengh haih ei jienv Ziouv nyei lingc zoux, weic zuqc Ziouv nyei lingc gengh mv aqc bun yie mbuo hnamv ei. Weic zuqc yie mbuo zieqv duqv Ziouv gengh hnamv yie mbuo camv haic. Yie mbuo mv haih hnangv nor zoux, mv baac dau Ziouv nyei hnamv hnangv. Tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo maengc. Ih hnoi dongh yie mbuo haiz nyei, bun yie mbuo haih dorh mingh longc yiem yie mbuo maengc, bun yie mbuo zaah mangc gaax yie mbuo hnyouv, yie mbuo gengh ziepc zuoqv hnamv Ziouv nyei fai? Yie mbuo gengh longc nzengc yie mbuo hnyouv, longc nzengc yie mbuo buonv-zeic, longc nzengc yie mbuo qaqv, longc nzengc yie mbuo cong-mengh hnamv Ziouv nyei fai? Bun yie mbuo hnangv mangc gaax, hnangv Baulo nor haih gorngv nyei fai, Ih zanc yie ziangh se mv zeiz yie ganh ziangh aqv, mv baac Ziouv ziangh tong taux yie, Ziouv ziangh yie nyei maengc. Ih zanc yie zoux nyei mv zeiz yie ganh oix zoux aqv, mv baac Ziouv oix yie zoux yiem yie nyei maengc. Se yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv ken jienv mienh muoz mv nanv ziangh hoc, Ziouv baac baac ken jienv ninh mbuo duqv nzuonx daaih haiz taux norm hoc-dauh, bun ninh mbuo nzuonx mingh, bun ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo ganh nyei maengc. Ziouv, meih hiuv duqv nzengc laanh laanh mienh nyei hnyouv. Ninh mbuo buangh zuqc nyei, ninh mbuo caux Ziouv hnangv nor jiu tong, ninh mbuo maengc caux Ziouv hnangv nor. Zaangc Diex, ninh mbuo caux meih jiu tong, ninh mbuo nyei relationship caux meih, Ziouv ganh hiuv duqv nzengc oc, Zaangc Diex. Zaangc Diex, tov Ziouv aengx bun yie mbuo maaih sienx fim, bun yie mbuo sienx fim haih wuonv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en tipv sienx fim yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo ganh haih bungx hnyouv Ziouv, ganh haih bungx hnyouv nyungc-nyungc Ziouv gorngv nyei waac yiem naaiv Ging-Sou, bun yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv daan gorngv haih sienx wuonv Ziouv nyei waac hnangv, mv baac haih zaah Ziouv nyei waac, haih ei Ziouv nyei waac, haih dorh Ziouv waac daaih longc duqv horpc yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo cuotv mingh, bun yie mbuo maengc haih duqv longx, Zaangc Diex. Mv gunv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh yiem naaiv seix zaangc mv baac yie mbuo hiuv duqv yie mbuo haih duqv longx, mv zeiz gitv lungh ndiev mv baac nqa'haav gitv lungh ndiev. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.